सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला हबीबिना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला रहीमिना सल्ले अला मुहम्मदिन। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa'auzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, dengan kurnia Allah Subhanahu wa taala, pada episod kali ini sekali lagi kita dapat bertemu untuk mendengar pelajaran-pelajaran suci daripada Al-Quran, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga daripada nasihat-nasihat Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Dalam episod kali ini saya akan menyampaikan tentang satu topik, yaitu ta'alluq billah, ataupun dalam erti kata yang mudah, hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita perhatikan zaman sekarang ini, keburukan-keburukan telah bermaharajalela, dan ini semuanya adalah disebabkan kurangnya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, kurangnya keyakinan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan juga kurangnya rasa keyakinan ataupun keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kesempatan kali ini saya akan memberikan beberapa petikan-petikan daripada Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam untuk kita renungkan bersama-sama, yang mana kita boleh jadikan ia sebagai panduan untuk diri kita, untuk juga kita boleh sebarkan kepada saudara-saudara kita, dan juga seterusnya kita boleh jadikan sebagai bahan pertabligan ataupun penyebaran jemaat kita. Untuk mencapai kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala ialah dengan memperlihatkan kejujuran. Inilah sebabnya Hazrat Ibrahim alaihissalam mendapat kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hazrat Ibrahim alaihissalam telah memperlihatkan kesetiaan yang sangat unggul. Sebenarnya untuk memperlihatkan kesetiaan, kejujuran dan keikhlasan adalah memerlukan satu semangat yang kental, laksana berhadapan dengan kematian. Selagi seorang insan belum bersedia untuk menjauhi kelazatan duniawi, dan juga dia tidak bersedia untuk melalui ataupun menjalani kehidupan yang penuh dengan kesulitan, kesusahan dan kesempitan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, maka sifat yang jujur itu tidak akan muncul. Menyembah berhala itu bukan setakat membuat pemujaan terhadap pokok atau batu, namun segala benda yang boleh menjadikan seseorang itu jauh daripada Allah Ta'ala, yang boleh menjarakkan seseorang itu dengan Allah Ta'ala, ataupun dengan kata lain, ta'alluq dengan Allah Ta'ala itu menjadi pudar ataupun terputus, maka semuanya itu adalah berhala. Dan hal ini begitu halus sekali, sehingga insan tidak dapat merasai dan menyedari
bahawa dia sedang melakukan pemujaan ataupun penyembahan berhala. Jadi sebagaimana yang saya katakan tadi, yang mana Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam telah jelaskan kepada kita bahawa penyembahan berhala bukan hanya sekadar kita melihat orang menyembah batu ataupun menyembah pokok ataupun menyembah sesuatu wujud. Tetapi apabila seseorang itu melakukan sesuatu yang mana rasa kebergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala telah hilang, maka itu juga termasuk dalam pemujaan berhala. Jadi selagi tidak sepenuhnya cenderung kepada Allah Ta'ala dan tidak bersedia menanggung kesusahan pada jalan Allah Subhanahu wa taala, maka amat sulit sekali muncul di dalam hati perasaan ikhlas dan jujur. Ini yang sangat sulit sekali kalau kecenderungan kepada Allah Ta'ala sedikit demi sedikit mulai terpadam ataupun mulai pudar. Ini yang akan boleh menyebabkan seseorang itu jauh terlempar daripada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tadi saya menyentuh tentang Hazrat Ibrahim. Adakah Hazrat Ibrahim alaihissalam mendapat gelaran ini dengan begitu mudah? Yaitu seseorang yang begitu hanif, yang begitu cenderung kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah mudah untuk mendapatkan gelaran tersebut? Tidak sebenarnya tuan-tuan, sangat sulit sekali. Suara Ibrahim allazi waffa, yaitu hanya muncul ketika beliau sudah bersedia untuk mengorbankan anaknya. Allah Ta'ala menginginkan amalan dan dengan amalan itulah Allah Ta'ala akan reda ke atas kita kalau kita bersedia untuk melaksanakan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Amalan itu muncul dari kesusahan apabila insan bersedia untuk menanggung kesusahan semata-mata kerana Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala juga tidak akan meletakkannya dalam kesusahan. Maksudnya apabila seseorang itu sudah bersedia melaksanakan sesuatu, menjalani kehidupan yang penuh kesusahan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Ta'ala tidak akan membiarkannya menjadi sia-sia. Allah Ta'ala tidak akan membiarkannya berada dalam keadaan susah sepanjang masa. Ada masa-masanya yang mana Allah Ta'ala akan menghindari dirinya daripada kesusahan-kesusahan tersebut. Coba perhatikan kisah Hazrat Ibrahim alaihissalam. Apabila benar-benar sudah bersedia untuk melaksanakan ataupun menyempurnakan perintah Allah Ta'ala, yaitu mengorbankan anaknya, maka Allah Ta'ala telah menyelamatkan anaknya. Dan semua ini kita telah dengar ataupun pelajari bersama-sama. Bagaimana Hazrat Ibrahim alaihissalam telah memperlihatkan kecenderungannya kepada Allah Subhanahu wa taala, mendapat perintah daripada Allah Ta'ala tanpa berfikir panjang, terus melaksanakan ataupun berusaha menyempurnakan perintah Allah Ta'ala tersebut, yaitu mengorbankan anaknya. Tetapi disebabkan kesetiaan Hazrat Ibrahim, disebabkan kejujuran Hazrat Ibrahim, maka Allah Ta'ala telah menyelamatkan anaknya daripada dikorbankan. Jadi ringkasnya, apabila kita bersedia untuk menghadapi segala kesusahan pada jalan Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan menjauhkan kita daripada kesusahan. Inilah keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang harus kita pupuk dalam diri kita, semangat ta'alluq billah itu tadi, yaitu hubungan kita dengan Allah Ta'ala kita harus perkuatkan. Kita harus berusaha untuk mempereratkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita hendaklah mencari kurnia Allah Ta'ala melalui jalan-jalan yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala telah menurunkan Al-Quran, telah membangkitkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah untuk menjadikan kita mengikuti kedua-dua petunjuk ini, yaitu petunjuk Al-Quran dan juga petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kegunaan kita. Maknanya bagaimana melaksanakan ta'alluq billah itu tadi, bagaimana untuk menguatkan hubungan dengan Allah Ta'ala itu tadi. Tidak ada jalan lain kalau kita sebagai orang Islam, kalau kita sebagai orang yang mempunyai keyakinan sepenuhnya kepada Allah Ta'ala, hanya melalui perintah Al-Quran, hanya melalui contoh yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita boleh mencapai kedekatan kepada Allah Ta'ala. Yang mana kita hendaklah mengetuk pintu yang telah diberitahu jalannya, bahawa pintu itu akan terbuka. Ibarat kita mengetuk rumah seseorang
yang tidak berpenghuni, bagaimana mungkin kita mengharapkan pintu itu akan terbuka? Tetapi pintu yang diberitahu bahwa pintu rumah tersebut ada penghuninya, maka sudah tentu apabila kita ketuk beberapa kali, pasti pintu rumah itu akan terbuka. Tetapi pintu yang tidak pernah dikatakan akan terbuka, yang tidak pernah didiami orang rumah tersebut, bagaimana mungkin kita boleh mengharapkan bahwa pintu itu akan terbuka? Jadi pintu yang dimaksudkan di sini adalah petunjuk daripada Al-Quran, petunjuk daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya dengan cara itu sahaja kita boleh mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Pintu lain, Allah Ta'ala telah menyatakan bahawa tidak akan ada pintu lain selain daripada jalan yang ditunjukkan oleh Al-Quran dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita perlu usahakan ataupun lakukan dalam menjalinkan hubungan dengan Allah Ta'ala? Maksudnya ta'alluq billah itu tadi, bagaimana kita hendak melaksanakannya atau menyempurnakannya. Jadi seorang insan tidak perlu mengharapkan diberi kurnia, dapat kasyaf, wahyu, ilham. Kita tidak perlukan itu semua dalam melaksanakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dalam mempereratkan hubungan kita, dalam menguatkan ta'alluq billah kita tidak perlukan itu semua. Maksudnya kita jangan jadikan syarat, kalau aku mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, aku akan mendapat kasyaf, aku akan mendapat ilham, aku akan mendapat wahyu daripada Allah Ta'ala. Kita tidak perlu usahakan ke arah itu, maksudnya tidak perlu pikirkan ke arah itu. Kerana semua itu akan dapat diperolehi sekiranya ada ketakwaan dalam diri kita. Maksudnya kalau kita menuju kepada Allah Ta'ala dengan ketakwaan di dalam diri kita, semua ciri-ciri ketakwaan yang telah dijanjikan oleh Allah Ta'ala untuk diberikan kepada orang-orang yang bertakwa itu akan dapat dengan sendirinya. Apabila asas kita, akar kita dalam keadaan baik, maka semuanya juga akan baik. Coba lihat matahari yang ada ciri-ciri panas pada matahari tersebut. Panasnya akan muncul dengan sendirinya apabila ia bersinar. Karena itu adalah ciri khasnya. Tidak pernah kita dapati bahawa matahari bersinar begitu terik tetapi kita merasa kesejukan kalau kita dibawa sinaran mentari. Tidak ada. Karena ciri matahari itu apabila ia bersinar, ciri khasnya ialah mengeluarkan haba ataupun kita merasa kepanasan. Demikian juga keadaannya seorang insan. Apabila ada ketakwaan di dalam dirinya, maka ciri khas takwa itu akan muncul dengan sendirinya. Maksudnya buah daripada ketakwaan, hasil daripada ketakwaan yang ditunjukkan oleh seseorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah Taala akan mengurniakan segala perkara-perkara yang Dia telah janjikan kepada manusia, hamba-hamba yang mukmin, hamba-hamba yang beriman, hamba-hamba yang bertakwa ataupun hamba yang berusaha untuk mengeratkan hubungannya dengan penciptanya. Sebagai contoh, sekiranya ada seseorang kawan pergi berkunjung ke rumah sahabatnya, maka dia tidak perlu membayangkan ataupun menyimpan perasaan bahawa apabila saya datang ke rumah sahabat saya akan dihidangkan palau, biryani dan sebagainya, makanan-makanan yang lazat. Tidak perlu fikirkan itu. Kerana kalau kawan ataupun sahabatnya itu seorang yang baik, seorang yang bertakwa, seorang yang memahami kehendak sahabatnya itu, maka tanpa memikirkan pun sahabatnya itu akan berusaha melayani dengan cara yang terbaik. Jadi itu sebagaimana yang saya katakan tadi, bahawa apabila kita mengeratkan hubungan kita dengan Allah Ta'ala, kita tidak perlu fikirkan bahawa kita mesti dapat kasyaf, kita mesti dapat ilham, kita mesti dapat wahyu daripada Allah Ta'ala, baru kita punya hubungan dengan Allah Ta'ala itu kukuh. Kita tidak perlu membayangkan hal-hal yang seperti itu. Sebagai contoh tadi, bahawa bila kita pergi ke rumah sahabat kita, kawan kita, kita mengharapkan bahawa nanti sampai di sana kita akan dihidangkan dengan makanan-makanan yang lazat. Tidak. Tetapi secara otomatis kita akan dilayan dengan cara yang baik dan sempurna. Jadi sebagaimana yang saya katakan tadi, kerana ada asas yang kuat, semuanya itu akan datang dengan sendirinya. Begitu juga dengan halnya seseorang yang hendak berkunjung ke istana sahabatnya yang sejati. Sahabat kita yang sejati siapa?
sahabat kita yang sejati adalah Allah Ta'ala. Kecenderungan seharusnya dibuat oleh seorang hamba ialah kepada Allah Ta'ala. Iman yang hanya bergantung kepada ilham dan kasyaf itu adalah iman yang lemah. Maksudnya tidak ada iman, tidak ada kasyaf, jadi nilai keimanannya itu lemah. Kalau hanya dia bersandarkan itu, maksudnya dia berusaha mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dan mengharapkan dia mendapat ilham, dia mendapat kasyaf. Sedangkan itu bukanlah satu keutamaan. Tumpuan seorang insan hendaklah keredaan ilahi sepenuhnya. Dia dapat ilham kah, dapat wahyu kah, itu bukan isu dia, tetapi keredaan ilahi adalah kita punya tumpuan yang harus dibuat secara 100%. Jika Allah Ta'ala sudah reda ke atasnya, apalagi yang tidak akan diberikan oleh Allah Ta'ala kepadanya. Ini yang kita inginkan, keredaan Allah Ta'ala. Kita jangan seolah-olah memaksa Allah Ta'ala supaya memberikan ilham, memberikan kasyaf kepada kita. Tetapi kalau pada pandangan Allah Ta'ala, kita datang ke istananya, kita datang kepadanya dengan hati yang tulus, dengan hati yang jujur, dengan hati yang benar, dan dengan hati yang penuh dengan rasa ketakwaan, Allah Ta'ala tidak akan terhalang untuk mengurniakan semua kebaikan-kebaikan ataupun ganjaran-ganjaran yang seharusnya diperolehi oleh orang yang bertakwa. Allah Ta'ala sendiri berfirman di dalam Al-Quran, sebagaimana ayat yang saya tilawatkan di permulaan tadi, di dalam surah Ali Imran, Allah Ta'ala berfirman, Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Jika ingin dicintai oleh Allah Ta'ala, hanya ada satu jalan sahaja yang harus diikuti, yaitu jalan-jalan Rasulullah SAW. Ini yang poin yang paling utama kita harus buat. Tumpuan seseorang insan hendaklah satu sahaja, yaitu Tuhan yang Esa. Hindari perbuatan syirik dan bid'ah. Jadi perkara ini yang harus kita pegang sampai bila-bila, bahwa cara untuk mengadakan ta'alluq billah, memperkuatkan hubungan kita dengan Allah Ta'ala hanya dengan mengikuti petunjuk yang telah diberikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana amat menyedihkan sekali, zaman sekarang ini penuh dengan bid'ah-bid'ah. Zaman sekarang ini penuh dengan perubahan-perubahan, amalan-amalan, wirid-wirid yang diperkenalkan oleh para ulama-ulama selepas zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga membuat sesuatu wirid-wirid ataupun bacaan-bacaan yang tidak pernah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ataupun mengadakan sesuatu amalan yang tidak pernah pun diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan harapan, dengan pernyataan bahwa kalau saya buat ini saya akan dapat mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Padahal perkara itu tidak pernah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana mungkin kita sebagai pencinta sejati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita mengaku bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai uswah hasanah, sebagai contoh yang terbaik, sebagai teladan yang terbaik dalam soal semua perkara. Maksudnya dalam soal kerohanian, dalam soal ibadat, dalam soal hukukul ibad, maksudnya menyempurnakan hak hamba, telah diperlihatkan sepenuhnya oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi dalam hak dengan Allah Ta'ala, apalagi yang kurang pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sejak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beribadat kepada Allah Ta'ala, mendapat wahyu daripada Allah Ta'ala sehingga baginda Sallallahu Alaihi Wasallam wafat, apalagi yang tidak pernah ataupun tidak disempurnakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menjalankan hubungan dengan Allah Ta'ala, dalam menjalinkan hubungan yang erat dengan Allah Ta'ala. Bagaimana kita sebagai insan yang biasa hendak melakukan sesuatu perkara yang tidak pernah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal orang yang paling terdekat, orang yang paling tahu tentang hubungan, menjalinkan hubungan dengan Allah Ta'ala adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita tidak perlukan perubahan-perubahan dalam ibadat, perkara-perkara baru dalam ibadat, tetapi cukup dengan kita mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita mengikuti petunjuk Al-Quran, itu sudah cukup bagi kita sebenarnya. Karena ini sesuai dengan firman Allah Ta'ala, Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibibkumullah. Ini yang dikatakan oleh Rasulullah SAW kepada kita. Jadi zaman ini penuh dengan ujian,
kebergantungan sepenuhnya kepada sarana-sarana dunia semakin berleluasa. Keyakinan dan keimanan kepada Allah Ta'ala semakin pudar. Ini yang kita khawatir. Ini yang menjadikan kita semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila rasa keimanan, rasa keyakinan kepada Allah Ta'ala itu sedikit demi sedikit pudar disebabkan ujian ataupun musibat, goncangan, ujian-ujian ataupun dugaan-dugaan ataupun godaan-godaan keduniaan ini menusuk kepada hati kita. Ini yang kita harus elakkan, bagaimana untuk menghindari perkara-perkara bid'ah, bagaimana untuk menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita tidak boleh terlepas, kita tidak boleh menghindari dunia 100% dan ataupun kita perlu menjauhi dunia ini dengan mencari satu tempat yang tidak ada dugaan-dugaan. Kita tidak boleh membuat seperti itu kerana kita terpaksa berhadapan dengan cabaran dunia sekarang ini. Jadi seruan ateisme semakin kuat, yaitu zaman ini tidak ada lagi Tuhan. Maksudnya orang-orang keyakinan orang-orang zaman sekarang ini terhadap Tuhan semakin pudar. Sebagaimana yang saya katakan tadi bahwa keyakinan dan keimanan kepada Allah Ta'ala sedikit-sedikit menjadi pudar. Kenapa? Contoh yang jelas ialah keburukan berlaku di mana-mana. Kenapa? Sebab tidak ada lagi rasa takut kepada Tuhan, tidak ada lagi rasa khawatir ataupun akan diperlakukan di hadapan Allah Ta'ala, dipersembahkan di hadapan Allah Ta'ala. Tidak ada lagi fikiran yang seperti itu. Ini yang kita khawatiri. Mungkin pada kita, alhamdulillah, dengan petunjuk dan kurnia Allah Ta'ala kita berada di dalam satu jemaat yang hakiki, yang boleh mengguide kita, yang boleh mendukung kita, yang boleh sentiasa mengajarkan kita perkara-perkara yang menuju kepada kebaikan. Tetapi apa yang kita khawatirkan ialah generasi kita masa hadapan. Kita tidak boleh cengkam mereka 100% kerana mereka terpaksa berhadapan dengan dunia luar. Sebab itu kita perlu perkuatkan diri kita, ta'alluq billah kita, hubungan kita dengan Allah Ta'ala kita harus perkuatkan supaya kita boleh menasihatkan ataupun mengajarkan kepada generasi selepas kita tentang perkara ini. Keadaan amal soleh semakin lemah. Kita dapat melihat perkara ini. Malah amalan-amalan keji dan mungkar yang semakin berleluasa. Hal ini menzahirkan kepada kita bahawa rasa kehebatan Tuhan ataupun feeling kehebatan Tuhan di dalam hati manusia sudah hilang. Begitu juga dengan keimanan. Jika tidak, sudah tentu manusia yang tahu di dalam sebuah lubang ada seekor ular berbisa, dia tidak akan memasukkan tangannya ke dalam lubang tersebut. Cuma kenapa orang memasukkan tangan ke dalam lubang kebinasaan? Kerana dia tidak tahu perkara yang membinasakan dia. Dia tidak tahu di dalam lubang itu ada sesuatu yang boleh membinasakan dia. Jadi disebabkan itulah tadi amalan-amal soleh, perbuatan-perbuatan yang baik sudah tidak lagi dipandang orang. Malah perbuatan-perbuatan buruk, perbuatan-perbuatan keji itu yang dibangga-banggakan oleh orang. Orang yang berbuat baik tidak lagi dipandang. Namun, dengan berleluasannya perbuatan keji dan buruk ini membuktikan kepada kita bahawa dalam hati mereka tidak ada lagi rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam erti kata lain, mereka tidak lagi memiliki rasa keimanan kepada Allah Ta'ala. Ataupun semangat bertuhan kepada Allah Ta'ala tidak ada lagi dalam diri mereka. Malah bertuhankan kepada yang lain. Sebagaimana yang saya katakan tadi, bahawa perasaan ataupun keyakinan tentang Allah yang sepatutnya bahawa Allah Ta'ala maha berkuasa, Allah Ta'ala maha mendengar, Allah Ta'ala maha melihat, itu tidak ada lagi dalam pikiran manusia zaman sekarang. Sebab itu mereka seolah-olah bertuhankan kepada yang lain. Jadi Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, Man kana fi hazihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma. Itu di dalam surah Bani Israel. Allah Ta'ala sudah menggambarkan keadaan ini bahawa siapa yang buta di dunia ini, maka di akhirat pun dia akan buta. Keyakinan kita kepada Tuhan sangat bernilai. Keimanan kita kepada Tuhan sangat bernilai pada masa ini.
Orang-orang yang buta itu ialah mereka yang tidak berhasil mendapatkan keyakinan kepada Tuhan di dunia ini. Jika kecantikan, keindahan dan keperkasaan Tuhan muncul atasnya, bagaimana mungkin seseorang akan berani melakukan perbuatan buruk di dunia ini? Jadi, seseorang itu akan melakukan suatu dosa apabila timbul rasa keraguan kepada Tuhan. Seandainya seseorang itu inginkan kebaikan, maka seharusnya yakin kepada Allah Ta'ala. Ini yang menyebabkan seseorang itu berani melakukan sesuatu perbuatan-perbuatan yang dilarang karena rasa keimanan ataupun semangat keimanan kepada Allah Ta'ala itu sudah pudar dan ataupun dia sudah merasa ragu, tidak mungkin masih ada Tuhan sekarang ini. Seperti suara-suara ateisme, suara-suara golongan ateis yang mengatakan Tuhan tidak ada di dunia ini. Ini yang kita khawatiri semakin bermaharajalela yang boleh mungkin menenggelamkan suatu bangsa jika tidak ada kesadaran. Jika tidak ada kesadaran ke arah ini, kita khawatir bangsa akan tenggelam oleh perbuatan-perbuatan buruk ini. Justru itu, jika ingin mengadakan ta'alluq billah, yakni hubungan dengan Allah Ta'ala, maka lahirkan ketakwaan dalam diri masing-masing. Dan ketakwaan ini tidak mungkin boleh muncul jika tidak ada keyakinan kepada Tuhan. Pertama sekali tanamkan keyakinan kepada Tuhan, tanamkan keimanan kepada Tuhan. Itu yang sangat penting sekali. Sebab itu Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Siapa yang berusaha keras pada jalan kami, maka kami akan menunjukkan kepadanya jalan-jalan kami. Tapi orang yang tidak ada feeling, tidak ada perasaan untuk menuju kepada Tuhan, bagaimana mungkin Tuhan akan memperhatikannya atau memperlakukannya dengan baik? Tidak mungkin terjadi hal itu. Yang diutamakan, yang dipentingkan, yang diperlukan ialah manusia sendiri harus berusaha menuju kepada Tuhan. Jalan-jalan itu banyak, nanti kalau dia ikhlas, pada pandangan Tuhan dia seorang yang jujur, dia pasti akan diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perhatikan diri kita masing-masing sebagaimana yang dikatakan tadi bahwa zaman kita ini penuh dengan pancaroba, penuh dengan ujian-ujian, penuh dengan godaan-godaan yang kalau kita tersilap langkah kita boleh tenggelam di dalam keburukan-keburukan ini. Jadi buat muhasabah dan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya diberikan petunjuk. Ya Allah, bagi kami petunjuk sebanyak-banyaknya. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, sekarang ini banyak jalan. Semua orang mengaku inilah jalan yang terbaik, inilah jalan yang lurus. Ulama-ulama dengan fatwa-fatwanya, ustaz-ustaz dengan dia punya garis panduannya, ulama-ulama yang tukang ibadat, tukang memberikan peraturan-peraturan baru dalam hal beribadat, mencipta cara-cara ataupun zikir-zikir dalam bentuk yang baru yang tidak pernah diajarkan oleh Rasulullah SAW. Semua mengaku bahwa itulah jalan yang lurus. Jadi kita sebagai orang yang mengakui mencintai Rasulullah SAW, kita tidak akan merasa puas dengan perkara itu. Kita hanya dapat puas apabila kita benar-benar dapat mengikuti petunjuk yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW. Dan sumbernya, alhamdulillah dengan kurnia Allah Ta'ala, kita ada Al-Quran yang sampai sekarang terjalin ketulinannya sampai sekarang. Kemudian kita ada sunnah Rasulullah SAW. Kemudian ada hadis yang mungkin berbagai-bagai pendapat. Tetapi yang paling utama kita telah menerima imam zaman yang sekarang ini berusaha, khalifah-khalifahnya, pengganti penerus-penerusnya berusaha untuk memperbaiki keadaan akhlak umat manusia pada zaman ini. Ini satu kesyukuran. Tetapi walaupun demikian, kita harus banyak muhasabah diri. Jangan kita hanya merasa bahwa kita telah berada di dalam satu perahu yang baik, tetapi kita harus berusaha untuk menjadikan diri kita itu dalam keadaan baik, supaya kita berada kekal di dalam perahu ataupun bahtera yang dipersiapkan oleh Allah Ta'ala untuk golongan-golongan yang bertakwa, untuk golongan-golongan yang baik di akhir zaman ini. Jadi Tuhan kita maha hidup, maha mendengar doa-doa kita. Alhamdulillah, saya yakin kita semua telah diletakkan makrifat tentang keyakinan kepada Allah Ta'ala. Tidak ada yang
berani mengatakan saya tidak ada keimanan kepada Allah Ta'ala. Tidak ada. Semua akan mempunyai perasaan bahawa saya beriman kepada Allah Ta'ala. Tetapi mungkin hanya yang diperlukan ialah percikan api. Percikan api supaya apa yang terkandung di dalam diri kita itu dapat keluar. Apa yang keimanan-keimanan kita yang telah dikelabui, yang telah ditutupi oleh keburukan-keburukan itu muncul kembali. Kalau langsung tidak ada perasaan kepada ketuhanan, itu istilah lain ataupun cerita lain. Sebagaimana contoh di dalam satu perkara itu, kalau di dalamnya memang ada sudah tersedia, diperlukan percikan yang sedikit, dia akan memberikan satu kejutan. Jadi dalam diri kita ada keimanan kepada Allah Ta'ala. Cuma soalnya bagaimana kita mengaggravate ataupun mengembangkan keimanan itu menjadi keimanan yang sempurna. InsyaAllah dengan terbiat ataupun penyampaian-penyampaian dari semasa ke semasa, kita harus berusaha untuk menjadikan keimanan kita itu muncul kembali, bersinar kembali sebagaimana matahari yang mempunyai ciri khas kepanasan itu, dia akan memberikan kepada kita satu sinaran, satu percikan supaya keimanan kita itu muncul kembali, dan agar keburukan-keburukan yang menutupi keimanan kita itu dapat dihilangkan, dapat mencair dan hilang dengan sendirinya, dan kebaikan-kebaikan lagi, hanya kebaikan-kebaikan yang akan kekal bersama dengan diri kita. Jadi saya ingat itu sahaja nasihat-nasihat yang saya boleh berikan untuk diri saya, untuk diri tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa memberikan kita garis panduan yang terbaik. Sebagaimana yang saya katakan tadi, zaman sekarang, akhir zaman penuh dengan pancaroba, penuh dengan musibat-musibat. Tetapi kalau kita berada di dalam satu bahtera yang baik, diri kita dalam keadaan yang baik, ajaran kita dalam keadaan yang baik, insya Allah kita boleh terselamat dan boleh menyeberang ke destinasi yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat dan kasih sayang daripada Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli ala Muhammadin, salli ala salli ala Muhammadin, salli ala nabiyyina, salli ala Muhammadin, salli salli ala Muhammadin, salli ala